قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Аявлу къардашлар, бугюнгю насигьатыбыз болажакъ, ваъзабыз болажакъ ораза тутмагъа кимлеге ярай, кимлеге ярамай, кимлеге ачмагъа ярай, къайсы затлар оразаны буза, шу затны гьакъындан болажакъ. يجب صوم رمضان على كل مسلم بالغ عاقل قادر على الصوم مع خلوه عن حيض والنفاس. Ораза борчдур гьар бир бусурман адамгъа деп айта. Гьакъыл-балыгъ болгъан, оьзю де ораза тутмагъа гючю чатагъан ва бойдан бузулмакълыгъы тайгъан къатынгишилени яда яш тавуп шо гелеген наслардан таза болмакъ деп айта. Борч тюгюлдюр капир адамгъа, гиччи яшгъа ва жинли адамгъа деп айта. Шайтан жин гирген адамгъа да борч тюгюлдюр деп айта. وأشهده الصوم لكبر أو مرض. Къыйын буса деп айта, уллу адам, къарт болгъан адам ораза тутмагъа болмай буса, яда авруву гелип, аврувдан болмай буса, шо авруву да сав болмайгъан аврув буса деп айта, шулагъа борчдур деп айта, шо къыйынлыгъы саялгъа гьар гюнюне бир мут оьлчев, 650, 700 грамм будай булан гьар гюнюне чыгъарма тарыкъдыр деп айта. ويخاطب المريض والمسافر والمرتد والحائض والنفاس بالقضاء. Борч бола авруйгъан адам авруву сав болгъан заманда тёлемеге. Ва сапаргъа чыкъгъан адам оразасын ачды буса, сапардан къайтгъан заманда шогъар да тёлемеге борчдур. Ва динден чыгъып адам къайтарып динге гелген заманда, шу муртад деп айтыла дагъы, динден чыгъып къайтып гелген адамгъа, шогъар да борчдур оразасын тёлемеге. Ва къатынгиши бойдан бузулуп, шу бойдан бузулгъан заты таза болгъан заманда шогъар да тёлемеге борчдур деп айта. والنفاس, ва дагъы да къатынгиши яш тапгъан заманда гелеген наслар бола, шодан тазалангъан сонг, шолагъа да тёлемеге борчдур деп айта. ويؤمر الصبي به لسبع ويضرب لعشر. Дагъы да буюрмагъа тарыкъдыр яшлагъа ораза тутмагъа деп айтып, 7 йыл битген заманда. Ва дагъы да шогъар уругъуз деп айта, 10 йыл битген заманда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисине гёре, сиз яшлагъа буюругъуз деп айта намазны 7 йыл битген заманда. 10 йыл битген заманда шу намазны этмей буса, уругъуз деп айта. Шогъар гёре къыйышдыр, ошатгъандыр шу оразаны да. Ва ярайдыр деп айта, шо яшлар оразаны тутуп тургъан заманда оразасын ачмагъа ярайдыр. Бек ач болуп, бек сувсап болуп, яда бир къурсагъы авруп дегиле, яда башы авруйгъан яшлагъа, шолагъа гьалал бола ачмагъа. Ачып къойса да гюнагь болмай. Шолар бир гиччиден башлап уьйренсин учун яшлар, шоланы буюругъуз дей 7-ден башлап. ولفطر المسافر أفضل إن ضره صوم وإلا فالصوم. Эгер сапаргъа чыкъгъан адамгъа ораза тутмакълыкъ зарал эте буса, шо адамгъа ачып къоймакъ сыйлыдыр деп айта. Амма шо сапаргъа чыкъгъан адам, шогъар ораза тутмакълыкъ зарал этмей буса, тутуп къоймакъ сыйлыдыр дей. ولو خاف مرضع أو حامل على أنفسهما. Эгер айлы къатынгиши яда яшын эмдиреген къатынгиши оьзюню нафсына зарал болуп къалар деп айтып къоркъа буса, шу ораза тутсам, шолагъа ачмагъа ярайдыр. Амма яшгъа зарал болур деп айтып, шу эмдиреген къатын яда айлы къатын яшгъа зарал болур деп айтып ачса, шу ачгъанлыгъын шулар экиси де тёлеме де тёлежек ва гьар гюнюне бир мут да бережекдир. Ва дагъы да шарт этиледир ораза тутагъан адамгъа нияты болмакъ. وإمساك, сакъланмакъ, عن مفطرات, гьар ачагъан затлардан. Ва дагъы да ният этер гьар гюнюне деп айта. Борч оразагъа этердир فرض وجب تعيينه وتبيينه من الليل. Гече булан, борч оразагъа гече булан эртен намаз болгъанча айтмагъа борчдур деп айта. Мен ният этдим шу йылгъы Рамазан айны борч оразасын тутмагъа фарз, Аллагьу акбар деп айтып, камили шулайдыр. Ва дагъы да сакъланма тарыкъ ораза тутгъан адам ашамакъдан, ичмекден, сигарет тартмакъдан, къулагъына сув гирмекден, къулагъына гьеч зат гирмекден деп айта. Ва дагъы да къолун сугъуп къусмакъдан, ва къатынына ювукълукъ этмекден, ва дагъы да сакъланма тарыкъ намаз жувунагъан заманда танавуна, авзуна сув алып чаймагъа суннат бола. Шу затланы еткерил этмекден де сакъланма тарыкъдыр деп айта. Ва тюкюрюгюнде, эгер тюкюрюгю къыргъа чыгъып, къайтып шуну ичине гетсе, шу да бузадыр. Ва тюкюрюк авзун адамны тишеклери къанай буса, яда тишек авзунда алышынып, шо тюкюрюгю тюсю алышынып, шо тюкюрюкню ютуп къойса, шо да бузадыр, къардашлар. Тишин чыгъармагъа ярай ораза тутгъан адамгъа, амма шо тишин чыгъаргъан заманда шо тюкюрюгюн сакълап болмай буса, шо адамгъа чыгъармай къоймакъ яхшыдыр. Ва дагъы да къакъырыкъны авзугъа гелген заманда шону ютуп къойса да бузадыр, амма тамакъдан яда тошдан гелеген шу аралыкъдагъы затланы ютуп къойса, ачмайдыр деп айта. ويلزمه إفساد الصوم في رمضان بالجماع مع القضاء كفارة. Ким адам оразасын ачса, къатынына ювукълукъ этип, шо адамгъа тёлемеге де борчдур ва капараты да борчдур деп айта. Капараты да о адамны бир къараваш къатынгишини азат этмек. Эгер къаравашланы тапмаса, 2 ай арты-артындан арасын бёлмей ораза тутма тарыкъ. Шо ораза тутмагъа да гючю чатмай буса, 60 адамны, мискинни ашатмакъдыр деп айта. فإن عجز ثبت في ذمته. Амма шу затланы этип, шу кафаратын бермей къойса, шу адамны елкесинде шу гюнагь къаладыр. Тангала къыямат гюн болгъанда жавап бережек шу этген гюнагьы саялы. فإذا أكل معتقدا أنه ليل فبان أنه نهار، أو أكل ظنا لغروب واستمر إشكاله وجب قضاؤه. Ким адам гече деп айтып, гече бугъай деп айтып ашап къойса, къараса гюндюз буса, яда маркача намаз чакъырды бугъай деп айтып, оьзю де эшитмеген намаз чакъыргъанны да, чакъырды бугъай деп айтып, шекли кюйде ашап къойса, шу адамгъа шу намазы, оразасы бузуладыр ва тёлемеге борчдур деп айта. Амма ким эртенин шагьардангъа тургъан заманда, эртен намаз гьали чакъырмагъан бугъай деп айтып ашап къойса, шу адамны оразасы боладыр деп айта. ويندب, дагъы да сюннет бола, السحور, эртен шагьардангъа туруп ашамагъа. Сув ичмесе де, шо савапгъа етишсин деп айта. Лап да сыйлысы эртен намазгъа ювукъ этип ашамакъ. وأفضل تعجيل الفطر إذا تحقق الغروب. Ва гюн батып, мекенли билген заманда оразасын ачмагъа чалтлыкъ этсин, чалтлыкъ этмек ол сыйлыдыр. Ва ачагъан заманда да сыйлыдыр ачмагъа хурма булан, витру этип, уьчер, дёртер, уьчер, бешер, етишер этип. Эгер хурманы тапмаса, сув булан сыйлыдыр деп айта. Ва оразасын ачагъан заманда айтсын дей, дуа этсин дей: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت». Аллагьым, сен учун биз ораза тутдукъ ва сени ризкъынгдан оразабызны ачабыз деп айтып, шу дуаны да этсин деп айта. ويندب, дагъы да сюннет бола, كثرة الجود, садагъалар кёп этмеге деп айта. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Рамазан ай гелген заманда, оьзю де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап чомарт адамланы бириси эди деп айта. Рамазан ай гелген заманда къатты ел йимик чомарт болуп, садагъалар кёп эте эди деп айта. Ва дагъы да сюннет бола وصلة الرحم, къардашлыкъ юрютмеге. وكثرة تلاوة القرآن, Къуран кёп охумагъа. والاعتكاف, межитлеге гирип, иътикафгъа турмагъа. Хасокъда артдагъы 10 гюнню деп айта. ولا يفطر الصوام وأن يفطر الصوام, дагъы да сюннет бола ораза тутгъан адамны ачдырмагъа. Оразасын ачдырмагъа сув булан буса да деп айта. لقوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре: من فطر صائما كان له مثل أجرهم من غير أن ينقص من أجرهم شيئا деп айта. Ким адам ораза тутгъан адамны оразасын ачдырса, шо адамгъа, ораза ачдыргъан адамгъа, шо ораза тутгъан адам йимик савап боладыр, бир де кемимей деп айта. Дагъы да алдынлыкъ этсин деп айта. Ким гече къатынына ювукълукъ этсе, киринмакълыгъын чалтлыкъ этсин деп айта, эртен намаз болгъанча. Неге тюгюл тангысы болсун деп айта намазы булан. Намаз жувунгъан гьалда, таза кюй деп айта. Дагъы да сюннет бола, борч боладыр къоймагъа адамланы артындан сёйлемекни, ялгъан сёйлемекни, эрши сёйлемекни, нас сёзлер сёйлемекден сакъланма тарыкъ, къардашлар. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أتدرون ما الغيبة؟ Сиз билемисиз? Бу оьзюню асгьабаларына багъып Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: сиз билемисиз гъыйбат не затдыр деп айтып. قال الله ورسوله أعلم. Аллагь да, ону элчи Пайхаммар да бек биле деп айтып, асгьабалар жавап берген. قال ذكرك أخاك بما يكره. Къардашынгны эсгермек, къардашынгны гьакъындан сёйлемек, оьзю сюймеген затны гьакъындан деп айта. أفرأيت إن كان في أخي ما أقول. О заман асгьабалар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа айтгъан: о биз сёйлейген затлар о къардашыбызны артындан, олар герти затлар буса, шо да гъыйбатмы деп сорагъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабалагъа жавап бере туруп айтгъан: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته деп айта. Эгер шу сёйлеген затлар шо бусурман къардашыгъызны артындан шолар герти буса, сиз адамланы артындан шо гъыйбат этген адам боласыз. Амма шу сёйлеген затлар шону ичинде ёкъ буса, шо затланы этмей буса, шо айтагъан затлар шону ичинде ёкъ буса, сиз бугьтан этген боласыз, ону гюнагьы дагъы да артыкъ деп айтды дей. Ва дагъы да сакъланмагъа тынч тарыкъдыр гьар бир башын бузагъан затлардан. Ва гёзлерин сакълама тарыкъ гьарамдан, къулакъларын сакълама тарыкъ гьарамгъа тынгламакъдан. Ва дагъы да сакълансын деп айта, сюннатдыр къоймагъа къан чертмакъны. Ва сени булан бирев эрише буса, айтсын дей шо адамгъа: «Мен оразаман, къой мени», — деп айтып. Ва дагъы да карагьат бола ашны, аш къатынгишилеге дагъы бу тие, ашны татывун билмеге. Аш этеген къатынгиши татывун, тилине тийгени татыву геле, шону билмек де карагьатдыр деп айта. Ва илкъун, шо сютню ачыгъанмы экен, ачымагъанмы экен деп айтып, шунукин де билмеге карагьатдыр. Ва сивак, сивак тартмагъа да карагьатдыр тюш намаздан сонг. Амма сюрме сюртмакъ гёзлерине ва киринмакъ, булар карагьат тюгюлдюр деп айта. Ва юкрагьу, дагъы да карагьат бола, ликулли агьадин самтун явма илал лайли. Сав гюн пысып сёйлемей турмагъа карагьатдыр деп айта. Шу сав гюнюн, тилин, бавукълугъун адам йиберсин дей Аллагьны эсгермакъгъа, зикру этмакъгъа, салават салмакъгъа, Къуран охумакъгъа деп айта. Ва ман лазимагьу къадау шайъин мин Рамадан юндабу лагьу ан якъдигьа мутатабиан алал фаври. Амма ким адам узрулу болуп, оразасын ачып къойса, шо адамгъа сюннат бола шо оразасын тёлейген заманда, Рамазан ай битип, артындан сразу чалтлыкъ булан тёлемеге сюннатдыр деп айта. Амма артгъа къоюп къойса да гюнагь болмайдыр. Амма тёлейген адамгъа ярамайдыр бириси Рамазан ай гелгенче, дагъы йыл Рамазан ай гелгенче артгъа къойма ярамайдыр. Амма ким адам дагъы йыл Рамазан айгъа болгъанча къоюп къойса, шу тутмагъан саялы да тёлеме де тёлежек, ва дагъы йыл Рамазан ай гелген саялгъа да гьар гюнюне бир мут да бережекдир. Шулай гьар йыл Рамазан ай артгъан сайын, ким бир 10 йыл алда бир Рамазан айны оразасын къойса, 10 йылны арасында 10 йыл гетген заманда шу 10 керен артадыр шу гьар гюн берме тарыкъ муду деп айта. Шолай, къардашлар, Бир адамлар быйыл Рамазан тутуп, ойда тутуп болмай къалдым, нечакъы берме тарыкъман деп бола. Нечакъы берме тарыкъ? Бир дагъы бир йыл Рамазан ай гелсе, яда буса авруву бар буса, сав болмайгъан йимик, яда уллу адам къартлыгъындан тутуп болмай буса, булар бередир мутланы. Гьар гюнюне 650, 700 грамм будай бередир, тутуп болмайгъан гюнлеге. Амма тутуп болагъан адам, авруву сав болгъан заманда тутуп бола буса, шо адам тёлемеге тарыкъ. Амма дагъы йыл Рамазан ай болгъанча къоймай тёлесе, мутну берилмей, амма къойса, шо гьар йыл артгъан сайын мутлары да артадыр. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шуну булан пайдаланма барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Тутгъан оразабызны Аллагь къабул этсин. Этеген таравигьлерибизни Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьар бир тармакълыкъда бусурман къардашларыбызгъа Аллагьу Таала кёмек этсин. Хас окъда Палестинадагъы буланы оьлгенлерин Аллагьу Таала шагьит этсин. Авруйгъанларын Аллагьу Таала себебин къаршы этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа къылайыкъ.